listen, the boys have given everything. We can't ask for anything more in terms of effort. Probably little key moments for us didn't quite go our way in terms of us being in possession of the ball, but yeah, it is what it is. I ni, be oedd yn bwysig oedd bod ni wedi cael bywyd da wsos dwytha, oedd yn bwysig bod ni'n bacin a fyny wsos yma, no fo bod adra ac ia, cael back-to-back wins, mae'n reit satisfying. Dwi'n meddwl oedd ni'n gret a hanner gyntaf na, ond oedden ni dal mewn hanner amser 2-1 i fyny. Ond na, oedd hi'n ail hanner oedden ni stepio fyny chydig bach a ia, llawn hyddi 3 points. Mae'n digwydd i bob cwb, ond i Blair, da ni gosit daw allan heddiw. Dyna naf, a da ni'n mynd i gweld fos gêm Colwyn Bay, wedyn Zac a Paolo. Mae hyn yn Blair, so cyrraedd fewn unrhyw dîm yn y Welsh Prem, dwi'n teimlo. So mae peidio cael nhw yn effaith mawr, ond mae'n opportunity o gerill. A fatha ti dweud, mae'r garfan yn gry, so da ni yn gobeithio bod hogio wedyn yn cymryd i cyfla ac yn neud y dda, da ni wedi bod yn yna, swn i ddweud. Y penderfyniad ar gyfer y kick-off smotsin cynta, oedd yn eitha dadleuol, ond oeddech chdi'n agosach i'r chwarae na'r rhan fwyaf yn ni. Oedd yn kick-off smotsin? Oedd, dwi'n yn siŵr i fod yn onast. Dwi'n meddwl gath o just kick, oedda ni esgu, dwi'n meddwl nath o lawr, nath o dyfarnwr reiti fel kick-off smotsin, so ia, just gorau stepio fyny a reiti ffwrdd wedyn. Caernarfon di setlo mewn yr ei dda mewn Llandudno? Do, wedi setlo. Dwi'n meddwl mae'n siwtio ffordd da ni chwarae ar y cae plastig ma, ond dwi'n meddwl so felly ni gyd fod yn yr ofal na fyd, dwi'n meddwl, so ni'n lle fel yr ofal. Whenever you lose, you're always looking for the next one. You know, it's nice that this one comes around on Tuesday. It will be a real tough game up in Canberra, make no bones about that. So they're a good team, got some good players, so we've got to be ready for that challenge. Gêm fel yng Nghwpan y Gyngrair yn ebyn y Seintiau Newydd. Wyt ti'n teimlo i raddau bod o'n rhywbeth sy'n mynd yn ffordd pan da chi'n trio gwthio teg at yr uchelfanna yn y Gyngrair? Dipyn bach, achos wahanol i'r Welsh Cup, mae gen ti'r spots na'n mynd i Ewrop os ti'n gyda fo. Efo'r MG, dos am incentive yna bron iawn, mae'r arian yn rybys, so di bron iawn bod o'n werth i giro lle, ond eto, da ni eisiau bod yn competitive yn bob un gêm, da ni eisiau bod yn gystadleuol yn bob un cwpa yna, mae'n mor bell y felly ni, so ia, da ni'n certainly mynd i fynd yna a roed y 19s allan, da ni'n mynd yna i gitrio cennill, a fath o dweud, fydd o'n gyfle i rhai hogiau ddod i fewn a reid i stamp nhw.